phaiya de. Acha, acha, ta. Ar tei chana na? Takhuk bukhuk no swngchar khakchangma yaphai phio. Hakhe tini 22 tarik, Brihaspatibar o, chini borom nang takhu, Mama Philip bung, chwngno nangkhuk yano tini bo gram oncholni lama kukma chayangmo, thangmayangmo, khokchwi tongmo no tini bung problem no solve khe phaijaha. Chini loge tongphaio chini block Kanchanpur 60 constituency ni block president, bung phano oro tent tongphaijao, bung khe bungno phano swkang tero khakchangma yaphai phio. Khe chwng YTF Kanchanpur ni YTF rok pho chini YTF ni warriors rok joto chwng nangkhuk phaijaye, jani jani nangkhukma bai kheno chwng oro bo samungno complete khe ha, aremi bono khakchangma yaphai phio joto elaka borok, bo panda o je thangma phaima, osusto wngye basi wngye gari gura thangmai ang tongmano pho tini sasu thangmai wngdoi jora o chini borom nang takhu, Mama Philip bung tini, oro kaham khe khe phinangmo, tang phinangmo, chwngno yaphai phinangmo bari khe bungno, bini saka o te borom mai tongtho, akhe bungno phano te boni ma samung bwskango te, step laiya tangma bo panda bini saka phano te ashirbad mai tong hiye bwswk sano khakchangha. Tini 22 tarik September 2022, Brihaspatibar, tini dino chwng Tripura Motha, hwnkhe chini Tripura Mothani senior leader, chini borom nang takhu Hata Philip, bini sponsor bai khe tini chwng para kenwi aro jaga gari gura hapmai ang tongo, sasu hapmai drwi khe ni man bo ye bung chwngno nangkhukmani bo ye bono bari khakchangma yaphaio, hwnkhe chini bo samungo chini Tripura Kanchanpur ni Tripura Motha YTF ni je warriors rok je tongnai rok joto phai oro bo samungo yak ri phaimani bo borok je phainai rok no phano khapang khakchangma yaphaio, hwnkhe bo chini bubagrani je thangha himoni samungno yak twi ye bung phano chini takhu Hata Philip bung bono yak twi samung tang tongmani bo bono phano bari khe khakchangma yaphaio, hwnkhe bubagrani twi dulmungno joto thing bodei khe pri ri anai hiye joto thing kabong twi ye tini ni bo samung kaham khe mai man bo ye chwng joto ro phai nangkhuk phainai rokno phano khapang khakchangma hwnkhe bubagrano paiphlaiya hambai. Tei bo suk sai no bo tini ni samungno chwng rono pairina khakchangha jotono.